lobo ake. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra March 22 te Nagaland State Assembly Budget 2022-23 to 13th Nagaland Assembly Legislative Assembly laga 11th session te present kuribole ase. 13th Nagaland Legislative Assembly laga 11th session nimite Commissioner and Secretary C&S Dr. PJ Anthony pra car passes aro official gallery passes khan to March 16 pra office hours te dibole janaise. Kiphire District under thaka Hurong Government Middle School to English, Mathematics aro Science teachers nathaki kena bishi sal chuli ase. Hurong Village Students Union pra press release te Nagaland sorkar ke 15 days bhitor te teachers rakhibole mangise. Center pra 12 aro 14 years bacha khan karne COVID-19 vaccination guidelines ulai dise. Vaccination kam to March 16 pra suru kuribo aro bacha khan ke Corbevax laga duita doses maribo 28 days majote. Etia khobor khan details pra sai lobo. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra March 22 te Nagaland State Budget 2022-23 to 13th Nagaland Legislative Assembly laga 11th session Kohima te loa homoi present kuribole ase. NLA Secretariat laga provisional program hisab te NLA laga 11th session to March 19 pra suru kuribole ase. Session laga pehla din te Governor Professor Jagdish Mukhi pra address kuribo aro Nagaland Deputy Speaker laga election bi etu din te hi lobole janaise. March 21 laga proceedings te question hour, annual administrative reports, reports aro rules, assembly committee reports etu khan laga opor te kotha kuribo aro government bills bi introduce kuribole janaise. March 22 te budget presentation chari kena House pra annual administrative reports lay kuribo. Sorkar laga bills consider aro pass kuribo. 2021 pra 2022 grants laga demands khan present kuribo. C&H reports present kuribo aro sorkar laga resolution opor te kotha patibo koi kena janaise. March 23 te session to ek din karne rukha piche te March 24 aro 25 te bi alag alag kam khan kuribo koi kena janaise. 13th Nagaland Legislative Assembly laga 11th session to March 19 te lobole thaka homoi te Commissioner and Secretary Dr. PJ Anthony pra car passes aro official gallery passes khan to March 16 pra office hours te dibole janaise. C&S pra janaise ministers, advisors aro HODs khan sab ke car passes aro gallery passes to Special Secretary, Civil Secretariat Nagaland Kohima pra lobole koise aro MLA laga PS aro PA khan reception counter, gate number 2, Nagaland Legislative Assembly Secretariat pra lobole janaise. HODs, IPR aro media persons khan bi pass to reception counter, gate number 1, Nagaland Legislative Assembly Secretariat te lobole janaise. Kiphire District under thaka Hurong Government Middle School to English, Mathematics aro Science teachers nathaki kena bishi sal chuli ase. Hurong Village Students Union pra press release te Education Department aro state sorkar logo mon khushi napa janaise, bosti manu khan pra teachers dibole mang kura to eku jawab nadia nimite. HVSC aro koise January 27 te Hurong Village Council aro Hurong Village Students Union majote joint consultative meeting rakha te faisla loise. Graduate teacher English Asepa ke Kiphire District te TOT karne NOC dia to hatai dibole. HVSC koise GMS Hurong te English teacher to eku khobor nathaki kena TOT hisab te rakhi dise. Union pra aro state sorkar concerned department bi janaise, judi tai khan laga mang to 15 days bhitor te pura nakurile tai khan democratic agitation suru kuribo. Aro judi kiba hadsa ulaile sorkar laga zimidari hobo koi kena janaise. Chief Medical Officer Longleng pra service confirmation, invalidation aro commutation pension nimite District Medical Board ekta banaise koi kena khobor dise. Grade 3 aro grade 4 staff khan laga mamla opor sabole etu board to banaise. Medical exam to June 8, September 7 aro November 10 te lobole ase. Aro etu opor heads of departments ke intending candidates laga naam to pathabi koi kena janaise. Medical board laga first phase to March 11 te loise. Center pra Tuesday din 12 to 14 years bacha khan karne COVID-19 vaccination guidelines ulai dise. Vaccination kam to March 16 pra shuru kuribo aro khali Corbevax vaccine hi dibo bacha khan ke. Bacha khan ke Corbevax laga duita doses maribo 28 days majute. Vaccination slots to CoWIN te book kuribo paribo. Ghor manu laga account pra nohoile mobile number chulai kena nutun account banai kena kuribo. Slots karne registration to vaccine mara center te kuribo paribo vaccinator pra. 12 to 14 years bacha khan karne vaccination to earmarked kura COVID-19 vaccination centers te kuribo. Guidelines hisab sob Indian citizens free COVID-19 vaccination pabole hak ase sorkar COVID centers te. Nagaland te bi 12 to 14 years bacha khan nimite vaccination to Dimapur aro Kohima te age shuru kuribo aro vaccines khan pathai dia pichete dusra districts te bi shuru kuribo. DPDB Conference Hall, Kohima te monthly Kohima District Planning and Development Board laga meeting loise Tuesday din. Etu meeting to DPDB Kohima laga Deputy Commissioner Gregory Thejawile NCS pra chair kurise. Kizikhi Panchayat Hall, Ura Academy Mission Compound, New Market Panchayat Hall aro Lower Chanmari te jai thaka social health camp opor Chief Medical Officer Kohima Dr. Vezokhulu Theyo pra members khan ke inform kurise. 15th March pra shuru kuri kena every Tuesday aro Thursday te district laga under te thakia urban colonies te social health camp thakibo. Vezokhulu pra koise all Kohima Municipal Wards Panchayat logote 15 January te meeting loa samay te etu laga initiative uthaise. Etu initiative utha laga maksad to comorbid manu khan ke COVID bimar pra bachai kena rakhibole. Aro kintu tai khan COVID pandemic thakia samay te COVID thaka manu khan to bishi wala hi mot hoise. Medical department aro CMO pra etu laga initiative district level te lua to Deputy Commissioner pra mon khushi janaise aro public khan ke enika facilities pa samay te mon di kena chulabole anurodh kurise. Dimapur colony te ajikali hi sorkar pra dia alag alag jaga khan te solar street light thali kena ja to jor hui ja khobor paise. Jori hui ja opor te Duncan Basti Women Association pra initiative loi kena jaga jaga birai kena colonies laga survey loise aro kuntu jaga te street light lage tate street light to thali dise. Etu kam to pandemic homoi pra shuru hoise. Jori hui ja laga khobor te hi Duncan Basti laga lane 11 te ekta street light laga battery jor hui jaise aro lights khan bi biya hui kena thakise. Ami khan etu laga report huni sabo. Duncan Women Union pura na, rati te etu street light kunba kunba jaga te to nai. Etu pura tai khan birai kena ama khan colony to street light na thaka pura maki union pura ahi kena lagai dise. Aro lockdown ase, ketia loi jai ase ami khan bi najane. Tala to ami lagaise, tala to chua nai. Dusra pura bhangi kena loi jai ase. Bishi din pura light nacholai, etu pura piche te hi ahi jai kena saisele nai. Central Sorkar pra kisan khan ke self reliant pra thakibo nimite etu saal laga union budget session te agriculture to high tech kuribole faisla loise. Etu faisla to Narendra Modi government nimite high priority sector ase. Purana niyom kheti bari hatai di kena nutun high tech anibole sorkar pra develop kuri ase. Ekta nutun public private partnership scheme launch kuribole ase, kintu digital aro high tech services provide kuribo kisan khan nimite. Kisan khan crop assessment, land record digitization aro pesticide and nutrient spraying nimite kisan drones chulabo. Scheme implement kuri kena domestic oilseed production para kuribole laga budget session te announce kurise. Kisan aro bosti khan nijor laga income hi para nakuri kena self sufficient hobo paribo. Jani paise sorkar pra 2.37 lakh crore laga minimum support price farmers account te direct dhali dibo. Dimapur te kishim kishim online scam chuli thaka te Abdul koi kena ekta chokra ke scam te poisa rupees 32,000 lutishe. Abdul pra Nagaland TV ke kotha kura samay janaishe, tai account te kiba diktari hua pra customer care ke phone kuri kena mudut mangishe. Hoile bi customer care pra ulta tai laga poisa chor kurishe. Abdul koishe tai bank te jai kena jankari loishe aru mudut mangishe, hoile bi bank pra eku kuribo naparibo koi kena khali ATM to block kuri dishe. Enika hadsa to etia samay te bishi chuli ase aru enika online scam opor sorkar pra bishi savdhan thakia laga sandesh janta khan ke di thaki ase. Reporter Khamrido Nungdi pra etu laga kahani ani kena ase, ami khan huni sabo. हम तो एक तो दूसरा अकाउंट में पैसा चला गया था बोल के हम कस्टमर केयर का मदद मांग रहा था। तो उस टाइम में हम गूगल में से एक तो नंबर मिला, वो नंबर फ़ोन किया, बोलता है कि उसको रिफंड कर दिया जाएगा। हमको क्या क्या बोल के हमको फ़ोनपे में लेके गया। फ़ोनपे में लेने के बाद एनीडेस्क में कनेक्ट कराया मोबाइल से। उसके बाद बोला, "फ़ोनपे में जाओ, बैलेंस चेक करो, आपका ये अकाउंट में पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा।" तो हमको ऐसा ऐसा बोलने के बाद में हमको बोला, "आपका debit card scan करो।" स्कैन किया, उसके बाद बैलेंस चेक करो, उसके बाद देखते मेरा पैसा गायब हो गया। Etu customer care service la thakishe na kinika ase? Hoi, customer care laga ase. Acha, to etu apni to kiman taka etu scam kuri loise? 32,000. 32,000. To etu apni eku complain nohoile bi eku kiba kurise na kura nai? Complain तो नहीं किया, लेकिन बैंक में गया था, तो Manipur te BJP khan nutun sorkar banabole thaka homoi National People's Party khan ke sorkar te shamil kuribole nadibo koa laga opor te National People's Party pra bi tai khan ke Manipur laga government bana time te alliance te tai khan ke hesa lobole dibi koi kena tai khan icha janaishe. Sunday din NPP National Vice President Prestone Tynsong pra media logote kotha pata homoi janaishe, party laga National President aru Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma pra Manipur ruling coalition te NPP ke shamil kuribole dibo nimite BJP central leaders logote kotha patibole ase. Naga People's Front aru Janata Dal United pra bi BJP ke mudut dibole tayar ase aru tai khan bi sorkar logote shamil hobole icha janaishe. Ekta dangor khobor pai thaka te, Thongam Biswajit Singh bi Manipur laga Chief Minister karne ekta candidate nishina sai ase. Biswajit Singh to Trinamool Congress ticket pra assembly te chuni paishe 2012 te, hoile bi tai BJP logote mili loishe. Aru Thongchu by election jitishe 2015 te. Tai 2022 Manipur Assembly elections te bi Thongchu seat jiti kena Congress Siram Nagen Singh ke 6000 votes nishina pra harai dishe. Khobor hisab te tai ke bi BJP high command pra Delhi te mati kena ase N Biren Singh eki logote. N Biren Singh to resignation dishe March 11 te aru tai itia caretaker chief minister hisab te kam kuri ase nutun sorkar to nabana tak. BJP pra Union Ministers Nirmala Sitharaman aru Kiren Rijiju ke Manipur BJP laga legislative party leaders chunav te sabole rakhi ase. Punjab te bishi dangor jeet hasil kura pichete Aam Aadmi Party pra Guwahati Municipal Corporation laga chunav te larai kuribole janai dishe Tuesday din. Reports hisab te Aam Aadmi Party to 60 wards sob te hissa lobo aru 99% candidates to wards te thaka residents khan ke chunibo. Aam Aadmi Party National Council member aru Assam in charge Rajesh Sharma pra koishe, Kejriwal model to Assam te bi kamal kam kuribo, Punjab te kura nishina. Sharma koishe, Lakhimpur aru Tinsukia te voters pra Kejriwal model laga sorkar ke chunibole parile, Guwahati laga results bi Aam Aadmi Party laga kismat te ahibo. Janta khan ke punchabole karne Aam Aadmi Party pra Guwahati te digital campaign shuru kuri dishe. Bharatiya Janata Party pra charta Pradesh te assembly elections te jeet hasil kura nimite Prime Minister Narendra Modi aru BJP President JP Nadda ke BJP Parliament meeting thaka samay te felicitate kurishe. Meeting laga shuruat te BJP laga MPs khan Lata Mangeshkar laga maut hua opor 2 minute karne yad kurishe silence te. Etu hi nohoi kena Ukraine Russia majo te larai kura thaka homoy te India chokra Navin Shekharappa Kyanagouda murija aru Bajrang Dal activist Harsha bi Karnataka te hijab ro thaka homoy maut hoija opor te tai duijon ke bi yad kurishe aru tribute dishe. Phase 2 laga Parliament budget session second day te Union Defence Minister Rajnath Singh pra March 9 te kalti pra India pra missile Pakistan te fire kuri dia opor te statement dishe. Union External Affairs Minister S Jaishankar pra bi Ukraine pra India manu khan ke wapas ania opor te kotha kurishe. Etu Parliament laga budget session to April 9 tak cholibo koi kena janaishe. United Nations te India laga Deputy Permanent Representative R Ravindra Monday din koise India to Russia aru Ukraine majo te mara mari jai thaka to ceasefire aru shanti anibole kam kuri ase. R Ravindra pra UNSC te koise Prime Minister Narendra Modi pra Russia aru Ukraine logote bar bar ceasefire rakhibole anurodh kuri kena ahi ase. PM Modi koi ase itia jhamela to rukhabole khali dialogue aru diplomacy hi paribo. Ravindra pra bi duita desh majo te jhamela te manu maut hua aru jokhom hua aru humanitarian crisis opor te kotha patishe. Ravindra pra bi Indian manu khan Ukraine pra ulabole bishi modot dia nimite Poland ke dhanyabad janaishe. Has repeatedly called for an urgent ceasefire and that there is no other path left but of dialogue and diplomacy. The human toll continues to mount and the humanitarian situation has become dire. India undertook intensive and immediate steps to evacuate its nationals. Till date, about 22,500 Indians have returned home safely. We are grateful to all our partners for their support in our evacuation efforts. We call for direct contacts and negotiations with a view to cease hostilities. India United Nations Security Council te India la Councillor A Amarnath koise atangwadi khan weapons of mass destruction hasil kura mamla to rukhabole deri nakuribo lage. A Amarnath pra atangwadi khan weapons of mass destruction hasil kura to rukhabole laga opor te kotha patishe. Councillor koise India to UN Charter, international law aru states laga sovereignty aru territorial integrity to adhar kuribole kam kuri thakibo. Councillor pra bi Europe te Organization for Security and Cooperation pra bhal kam kura opor te khushi janaishe. Amarnath koise OSCE to bishi dangor zimmedari uthai ase Russia aru Ukraine te package measures khan implement kuribole. Hoile bi Ukraine te security halat nimite special monitoring mission ke rukhai kena ase. Amarnath aru koise OSCE pra dikdari samna kuri thaka to kishim kishim sources pra ahi ase aru khali sovereignty ekla nohoi kena states majo te ethnic tensions aru violent separatism karne te bi shanti nimite bishi khatara ase. I thank Ambassador Juan Ramon Ramirez, the chair of 1540, for his briefing on the committee's activities and for his leadership of the 1540 committee. Let me begin by reaffirming India's commitment to global efforts against proliferation of weapons of mass destruction and their delivery systems. Resolution 1540 identifies terrorists and terrorist groups as key non-state actors who may acquire, develop, traffic in, or use weapons of mass destruction and their means of delivery. This threat of terrorists acquiring WMDs is no longer in the theoretical realm, as indicated in the UN reports. Findings of the recent UNITAD report on the possession and the use of WMDs by Daesh are deeply disturbing. Therefore, preventing terrorist groups from acquiring and using weapons of mass destruction must be a central priority and a responsibility of this Council and the international community. Having Russia pra Ukraine opor hamla kuri kena din hapta hoise aru etu mamla opor te Ukrainians khan bishi nijor laga desh aru ghor chari kena jaise. Etu mamla opor te United Nations Refugee Agency pra koise itia tak te 1.7 million opor Ukrainians war pra pulai jaise Ukraine bahar te. Total te 1,735,000 manu khan, kintu bishi wala tu maiki aru bacha khan border te cross kuri kena Central Europe te jaise. February 24 te larai suru kuri kena Poland pra 1 million opor Ukrainian refugees desh te lui kena ase koi kena janaise. European Union laga top diplomat Josep Borrell pra bi koise, Russia pra Ukraine opor hamla kura toh narukile 5 million opor Ukrainian refugees dikhi pabo koi kena. United States President Joe Biden pra Monday din Ukraine ke Russia laga military operation khilaf larai kuribole weapons dibo koise. Biden Twitter te koise, US aru Ukrainian refugees khan ke bi swagat kuribo. Ukraine laga manu ke bachabo nimite poisa, kha loa aru alag humanitarian saman bi Ukraine ke dibo koi kena United States President Joe Biden pra Twitter te janaise. Western Ukrainian pra bahar sheher Rivne te Monday din Ukrainian forces pra television power, Russian forces pra television tower te duita rockets pra hit kuri kena no jon murai dise aru no jon jokhom punchaise. Etu hadsa laga khobor toh head of the regional administration Vitaly Koval pra messaging app Telegram te janaise. Tai koise Antopil bosti te phasi kena thakia manu khan ke hatabole koshish kuri ase. Rivne jaga toh north east Lviv pra 200 kilometers te ase aru etu jaga toh Poland laga border osor te ase. Etu jaga pra Ukrainians khan tai khan laga desh chari kena bahar te jabole exit point ekta ase koise. Aji laga Nagaland TV Nagamese Roundup samachar yate pra samapt kuri ase. Dhanyabad. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter. Sob manu ke salam, Nagaland TV te swagat kuri ase, India Express Samachar sai lobo. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra March 22 te Nagaland State Budget 2022-23 to 13th Nagaland Legislative Assembly laga 11th session Kohima te lo homoi present kuribole ase. NLA Secretariat laga provisional program hisab te NLA laga 11th session to March 19 pra shuru hobole ase. Session laga pehla din to Governor Professor Jagdish Mukhi pra address kuribo aro Nagaland Deputy Speaker laga election bi etu din te hobole janaise. 13th Nagaland Legislative Assembly laga 11th session to March 19 te hobole thaka homoi te Commissioner and Secretary Dr. PJ Anthony pra car passes aro official gallery passes khan to March 16 pra office hours te dibole janaise. CNS pra janaise ministers, advisors aro HODs khan sob ke car passes aro gallery passes to Special Secretary, Civil Secretariat, Nagaland Kohima pra lobole koise. Aro MLA laga PS, personal secretaries khan to reception counter gate number 2, Nagaland Legislative Assembly Secretariat pra uthabole janaise. Manipur te notun sorkar form hoi kena BJP pra National People's Party to sorkar te shamil kuribole manzur nahua opor te NPP pra Manipur BJP logote alliance to banai kena hi thakibole ichha janaise. Naga People's Front aro Janata Dal United pra BJP ke